isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan adyon ti season Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas kadag iti padak nga agsursurat, kidawak ngailinged na kumalatan iti nagan adyon. Nakurapay kami laeng. Sang kasapol sang kasaang ti adda a mabirbirukak babaen iti panagkarkarpenterok. Makilablabada met ti asawak wenno saan mapanaglaklako iti natnateng. Apay nga ta ano maminsan adda dagiti tattao a nalaing nga aguyaw ken agisawang iti agkakasakit. Imbes ket di atulungan daka saan met takarkarong nga imamegda ka. Ket tinasakit mismo pay akadaram ti mangaramid ken ka. No apay anakonak ti kastoy, palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Kastoy man ti pakabuklan na. Oh, Insan Jonah, si Kamat Gayam. Dumanon ka pa'y di tabalay Intag ka pa'y. Sanan insan, idagas ko lang to'y nabati mi apit sa kin donut. Ha? Ne? Naggapuan na dayta, Insan. Insangpat nila kay ko. Saan mi ngamin ama ibos? Sayang mat no ibalang ko. Iso nga inyag kun tapno makaraman kayo mat itipit sa kin donut. Ay na, agyaman na, Insan. Ay, awan anyaman na insan. Amok nga binasan kayo ang makaramraman iti kakasta. Iso aparamanan kayo man. Ha? Ipakan mo kadagiti anak mo dayta iti kasta, makaraman damat piman. Oo, Insan. Anak kayon tumat nga anak, kat nagrigat ti biyag ita. Ha? Ay, lipata mong tinaybagak insan. Sige, mapanakon. Mapan ko pa'y ngamin parubuatan nila kay ko. Agsubling kami ni Manila. Oh, apay manan nga adda ka dito'y balay, John. Ay, kuanti. Umayak ko maumutang iti kwartam. Day takot manan ti kunkunak. Paado kayo apado iti anak. Ngam di yumat kabailan abyagan. Ni Auntie Eva, mat. Awan lang arudan ipakanyo. Ngam anak kayo pa'y lang anak. Ala ka din, Auntie. Bayadak mat lang nga dagos. Apaman ang maalak ti sweldo. Kasanon tulaangan no aggigiddanton nga agadal dagiti innam nga anak yo. Adda si ti Diyos, Auntie. Ay na, kasta ka na yun ti ibagbagam, John. Di oray na asi ti apo, nukurang kayo mat iti aksyon. Awan mailumlum kayo iti utang. Talaga akas ta, Auntie. Parte ti biyag tayon dayta. Anya ngay nga rod, no isumot ti nakaibatugan tayo. Ay, por Diyos, por Santo. Mano ay ati utangam? Ay, kwa. Sa nga ribo lang, Auntie. Igatan ko iti bagas. Atoy. Agyaman na, Auntie. Sana bali, tabay atak tumadla nga dagos apaman ang maalak ti sweldo ka nagkarpintero. Kat nakautang kamatlaan kini Auntie Eva, lakay. Uwan bakit? Siguro pinagsasawan na kamangatan, sakbayan ng tadaan niya. Ay, naku namon bakit? Ang pinalapas ko latan dagiti imbagpagana. Lakay. Nairwamak matkit din iti kasya pa nagsasauna. Agsermon pa'y nga umuna, ngam ikanak tumatlaeng. Wen angam tagibasitin na kamatlauna yan, lakay. Bay amon bakit? Aw-awatan talata ka din ni Auntie Eva. Gagangay siguro tinabakita na balasang. Wen angam no maminsan, nalabas matan di pa nagsasauna. Anya nga tan no agabrudak laangan, lakay.
Ay, saan bakit? At adda ka sa pulan da kadagiti anak ta. Di ka kadiagdanag, takabailan kayo mat asuportaran. Iparenovate gayam da in San John at ibalay da, bakit? Wen ka nga rod. Ingkakit ka sa rita tasikan timang kontrata. Uwan ko ma, ngam kasla mabainak mat. Amangan no engineer ti kayat na amang kontrata. Sa bagay. Kanayon na nga ipalastog kat. Adakkel ka no ti sweldo nila kay na iti pagtrab-trabakuan na akumpanya. Uwan nga rod, nagasat ni in San John na, tanakatumpong iti lalaki anapintas ti trabaho na. Wen, ngam tijak kayat kan kwa na. Napasikat la unay. Kanayon da kano amang restaurant. Ken agkakangina pa'y kano dagiti kagawaan da di tabalay na. Uwan ka nga rod, bakit? Nakaasawa lang iti professional. Kunamitlan asinon ng agsasaw. Ala, baybay amon bakit? Saan tayo natutupan? Tama nga no day tantupay ti makagaputi saan tayo apagkikinaawatan. No makapasakit met nga ro ti panagsasauna. Gaputa pimintas ti biyagnan. Kunamitlan asinon ng agsasaw. Kasla saan met anaggapu iti riga. Anyamanan ti masapul mo, John. O may kakadimanan umutang. Uwan ko maanti. No, adda kwartam Inayon ko kumaiti gatang ni Tricia iti usaran na para inton coronation night da. Iso ngamin tinangapa ka kandidata iti pagadalan da anti. Day tangamin ti madikada kayo kat. Feeling rich kayo. Siyaklatan tinamnamaan nyo. Kasano kayon ngay no awanak. Anti? Ladingitak, ngam awan maited ko. Anti? Malagawid kan. Ano sa inyo ti agdis kitar iti sa bali? Tatalaga nga awan maited ko. Nasayaan met, tatinungpal mo ti imbagakan ka, Eva. Agruam da ngamin, no kanayon mo ida pagustuhan. Kanayon asika, ti pagdawdawatan da. Agbaybayad damot kit dia. Iso na lang tamabulanan. Basta, baybay amon. Di mo ikan ti kanakam. Juan Rogelio. Urnungam kit ti kwartam. Taysunto ti aramaten tanga agkasar. Una. Di kagdanag. Tapag tinulungan tanto matkit di ti magastos. Hangam saan pa'y nga ita? Tawan pa'y trabaho. Agsapulak pa'y. Tanarigat met no mga sawaak nga awan na talged na trabaho. Sa nabali tadang trabaho, Rogelio. Uray pa'y. Basta, agsapulak met iti mabalin ko apanggedan. Eva, darling. O sige, makaamu ka nga rod. Kat kasano, rumarta matlaan, indag pasyar. Ay katuna, ang uray santan nga agpasyar. Mapantalangan ag-shopping. Kalpasan na, agawid tanto matlaang adagos. Sige nga rod, darling. Asino nga di lalaki ang kanayon amang sarsarong karkin ni Auntie Eva, lakay? Boyfriend na kanumat, bakit? Anya? Agdua-dua akit idaya tao. Kasla saan na mapagtalkan ti panagrup-rupa na. Ni, taapay mat anak ko nam daytan, Jun. Jak nga rod kurso na dati panaggargaraw kan panagsasauna. Madlaw nga dalas-lastog na. Presko nga agsasao. Nagamamuan da kano ay ti dayja a lalaki. Textmate na kano. Anya? Ay kat palagi pamtulataan ni Auntie Eva, lakay? Wan bakit? Kasaritak to ni Auntie Eva. Dahito, ti bagbagakan ka alat for sale, darling. Kita ma. Napintas ngagpaiso. Puro apatad. Wen, sa anak nga ag-interes iti daytoy alote. No sana napintas ti lokasyon na. Napintas a pagpatakdiran iti balay. Saan ka di? Mabalintan tumat ng ti agnegosyo ditoy. No bilang laeng. Huwanan niya. Sayang ngamin no sa bali ti makagatang. Sapay naglaka ti panangilako ti gayam ko. Kunana pa'y amabalin ka no ahulugan.
Okay, si Katimakaam mo, Rogelio. Gatangan tangarod da ito adaga. Isu na laeng, ta kasapulan ti down payment, darling. Sige, darling. Awan parikot iti dayta. Manungay ka no, ta isot idiskita ka. Di mo latan ikaskaso ti ibagbaga ni Antim nga Eva, anak ko. Nanang, Kasjay lang ti panagsasauna. Ngam nasingpet day jay akabsat ko. ayawan kayam. Kasla na dakamat yu idi kanyak. Ada kayo tinang paadal kini Auntie Eva iti koleyo. Saan matkit di nga amin? Adalaang matbasit anay tulong ko ay di agad-adal. No agsasao. Kasla awan pulos na itultulong yu kan ko na. Nadlaw ko nga runday ta. Manipod na kaadal. Ngimato matan ti purwana. Tagibasitin da tayo matlaon na yan. Pati dayay nga insan Jonah. Nakiasawa lang iti adda mabalin na. Uyawan na matan da tao. Ay na, di mo latan ikaskaso ida, anak ko. Tikat di panagadal dagiti anak mo ti asikaswam. Uray aduda, ikarigatam ida pagadalaan para iti napintas to amasakbayan da. Nasaya at mata si Mangpat kan kabagays. Apay ka bagis. Kaslada na patag nga ibagama. Talaga nga da kabagays. Anya day ta ka bagis. Anya nga ta, no ilako tayo lang ti family house tayo. Anya? Ne, apay nga ilako tayo ngay. Kat iso ti pagnanaudan me kada John. Family house day jay. Ngamda kayo lang matiag numnumar. Kasanungay matan ti bingay may kan ni Eva. Sa dino nga yan ti pagnaudan me, no mailakon ti balay kan solar. Ay kay tagaramid kayo na iti kalkalapawiaw. Cesar! Hagbiro kak iti bayer. Tailako tayon ti family house tayo, manang Roseng. Ay, sana mabalin, Cesar. Napintas lang arudan ti biyag mo, ngam almanampay laeng matidaan abalay. Ay katuon na. Katurong bang laeng ata anakak mait. Nasken laeng adamat bingay ko dito'y abalay. Saan na mabalay? Ada kayo lang ti agnumnumar. Nagsweldo ka ka din, Eva, darling. Wan, apay, masapul mo ka di manan ti kwarta. Una, taihulog ko manan iti lote ahulhulugan ta. O sige, alaom ton ti paghulog mo, Rogelio. Una, tamapan kong tumanan bisitaan ti lote. Mapan ko dalusan tapno nalinis a kitaan. Adakan ka no magagat ka mapan manglinis. Wen, darling. Pasensya kan, tasaan ka pa ilang matulungan. Adu ngamin ti pakakumikumak iti trabaho. Wen ka di. Ipamaysam ti trabahom, darling. Narigat ngamin no mabaybayam. Kinapudno na. Mababain akon ken ka. Ngamin, aging gaita ket awampay trabaho. Ay na, kaslagas sawatan. Iso adi ka ka din agbabain. Nuan niya ti kukwak. Kukwamatan, Rogelio. Naimbag nga oras yun, Auntie. Awan kwartak. Ado ti paggasgastusak. Iso nga awan maitad ko. Ha? Ni Auntie Mat, di kay kadiagdanag ta sa anak nga umay umutang. Ha? Umay kalaeng kumaawisan. Tadda pa sita pagsasangawan tayo ama kanidya balay. Graduation ngamin na kitubing. Ado ngamin tinaawat da apang madayaw. Iso ang nagluto akmat amasit. Ay na, naggastos kayo pailaeng. Indulin nyo lata kumanti kwarta nga ingat-gatang nyo kadagita asagana. Tapno saan kayon ton nga agot utang. Ha? Ag-practical kayo man. Di kay kundi baknang. Auntie Eva? Inton maminsan. Oray saan kayon ton nga agpasken. Laglagi pa mga elementary aken high school pay lang dagiti anak mo. Agpasken kayo inton agturpos da iti kolehyo. Agurnong kayo ket di. Tapno inton agkasapulan kayo. Addanto kautan nyo.
Nasaysaya at samat no agkasartan, Rogelio. Iti kasta, agbalin mo ten aligal ti panagden nata. Wan nga rod kuma. Ang problema ti gastusan ta, Eva. Ay kat uray simple laeng akasar Uray pa'y simple. Awan nga rod kwartag, darling. Di kag nanag, ta siya akong ti makaam mo. Aglonak iti pagkasarta. Pagururayan ta iti buyer ti family house mi. Kasanun ti lote ahul-hulugan tangay. Ay, wan. Manupay nga agpayso ti udi ta ijay. 100,000 laangan, darling. Kinapudno na, awag laang tigayam ko. Ipapakas nan tinabati, takasapulan na kano ti kwarta. Uray, 80,000 la kanon. Medyo dakkel pa'y laeng agatad dayta. Sana bale, tadan tumatan lotem, darling. Sa bagay, sige. Tay supay lang nga rod ti pangaramatan ta iti ilon ko. Nukasta, handa asawa day dyan, Dennis, Jonah. Wan, ngam nabayagan ang nagsina da, tatang. Ikamkamat lang day jay a babae ti bagina ka ni Dennis. Anya nga ikamkamat asasawang mat. Kat no nakadkadlaw amabutbutang ni Dennis iti dayjay a babae. Ah? Nagdardaras to pa asimurot iti asawa na. Oho, awanan bain kit di day jay a babae ah. Idaldal na pailaang ti bagina iti asawak, kat di dangarudan kayat. Puskol rupa. Surun kon. Sika ti puskol rupa. Tatang, Asawak kon kunam. E dinto tasaan kayo mat na nagkasar. ah, Apay, di ka mabain iti kastangar aramidaw. Kunak man langan no baro ti agbalin a manugang kaw. Saan mat gayam? Tadamat ten asawa na. Ay, mangibabain ka, Jonah. na. Tapno amuyo, saan laang asyak ti mangibabain, tatang? Ha? Uray da kayo mat. Apay ti kunayo, jak amo ti panakisugsugal, ken panakisinsinnarak yo iti dayja Sonya. Ha? Saan kayo na makapaglibak, tatang? Jak agtagtagaray ngam amok ti agpaliiw. Isupay ti maysa ang makagapo, no apay nga ipilit yo nga ilako ti family house yo. Ngamin, awanan pagsugal yo. Agtal na ka, Jonah. Di nakpagpungtutan. O makita yo dayta, makaungat kayo tapudno ti bagbagak. Di kay man kundilinis, tagpada talaang nga dabiddot na, tatang. Kinasarita da kayo ka din ni Uncle Cesar, nanang? Wan, anak ko. Saan la asyak ti kinasarita na? Uray gayam ni antim nga Eva. Kaya't da nga ilako mintoy balaya pag nanaudan tayo. Talaga nga agragot launay ni Uncle Cesar amang ilako iti lote kan balay. Ay, huwan nga, Rod. Ket, anya nga iti plano yun, nanang? Diyak umanugot iti kayat da, anak ko. Mas daawak lang, nanang. Apay nga italaang mat adakamatin ni Uncle Cesar ti maipapanitidaan na balay. Ay, uray siyak nga, Rod, anak ko. Agasem man, tadanda ni Inaldaw nga agsubli-subli dito'y balay. Wen nga rod, talaga nga ipapilit na nga ilako ti daan a balay, nanang. Ay nahagyaman naktanadanon ka dito'y balayo kaanakan. Oh, Auntie Eva. Pangaasim ka di at atulungan nak amang sapol kin ni Rogelio. Ha? Ne, apay Auntie. Sa dino tinapanan ni Ulitag Rogelio? Mapukpukaw nga ruhod. Manipod idiinted ko ti 80,000 a pagbayad na iti lote. Nagpukaw mo ten. Sakit jak makontak ti cellphone na. Amangan kit dinu hinold up da kat insalvage dan. Mapukpukaw nga ta? Wano talaga nga intaray nanti kwartam, Auntie? Ha? Ay, pasensya kayon. Namkasta ti atap ko, Auntie. Ngamin, naglawag mo ta kukwartaan na kalaang di Rogelio. Anya, ay di mo man pagatapan iti dakas ni Rogelio, John. Apay kumangay mat nga aramiden na tikasta kanya. Ha? Ay, kwa. Pasensya kayo, Auntie. Ay, jak mat kiti padpadaksan ti nobyom, Auntie.
Ngamsapay la ko mga rod Tanagbiddutak laang iti atap ko. Nay, anyat napasamak dito'y balayo, Cesar. Apay nga'y nga awan matendag iti agkakangina kagawaan yaw. Ay, awanan na. Taimbayad ko kadagay ti utang kaw, manang Roseng. Anya? Nujak ngamin agbayad. Ipabalod dak. Anya? Sa dino nga'y ti ayan ni ipagpresela. Ay, nabayagan ang nagsina kami, kabagays. Anya? Day tati puno manang. Isu akayat ko ang mailakon ti family house. Tapno pagbayad ko kadagiti utang kaw, gapu iti sugal. Kat ni Jonah, sa dino matan ti ayan na. Awanan dito'y lugar tayo manang. Napan iti lugar ti gayem na. Agsapol ka no ijay iti mabalin na pagtrabahuan. Ay, una yan. Pinanawan nak ti asawak. Agraman ni Jonah nga anak kaw. Gapaw iti nalabas a panagsugsugal kaw. Kat nagbasulak pa iti asawak. Ay na, anya na ituyan nga inararamid mo, kabagis. Saan lang nga day takabagays? Alaan pa yun ti bangkaw to'y balay me. Anya? Awanan ti pagnaanak manang. Baala, di mo't pagparikutan day taading ko. Mabalin mo lang tati umaidya dakil abalay. Agpaisaw manang. Wan, agkabsat ta, Cesar. Awanan ti sabaling agtinulong no saan adata. Ala, gustong day ta pa nagsangsangit mo, Auntie Eva. Di bang asangitan ti kasya a klase ti tao. Kunak no addan ka binulig ko iti biyag. Ngam nailaw anak lagayam. Lino kunak na ijay Arohelio. Auntie Eva, Iso amin tinapalan ti sweldo. Agraman loan ko. Awanan ba inday yata oh. ala, bayamon, Auntie. Sa nabali, tadda kami mat dito Saan da ka abay-bayan aging ka iti panagpakit mo, Auntie Eva? Kaasimot ni Insan Jonah. Kastamot din ni Uncle Cesar kini Auntie Eva. Ay, wan nga rod Ngam no panunutan anaimbag. Panagkunak kat husto lang ti kasyan na pasama kadakwada na kay. Ha? Barang isumutin ti pagnakmanda. Isudalakat nga rudan ti pagsasaritaan dagiti makaamam mo kadakwada. Launay alakay. Sigurado nga isu ita ti pagpiastaan dagiti chismo sa akalugaran tayo. Nang runa unay ni insan mo a Jonah. Kasano, kat naipost mo't ngamin iti Facebook. Ay, wan nga rod Si kaman mo ti maipos iti Facebook. Sada pa ilang kapsyonan iti Queen of Kabit. No saan ka alumnad iti bain. Ay, palangguad tumat di kasinsin mo lakay. Paglastog na unay ti big time kanu nga asawa na. Ngam kabit mat gayam. Anya nga ita. Wan nga rod Nagpadaan dan nga agama. Nabiit at talaga mat ti karmaan niya. Kita man mat tinapasamak kini Auntie Eva. Nagadu nga agkakasakit asa una ken kaidi. Ngam ita, si kamat laang gayam ti pagkamangan na. Mala. Huston, bakit? Di ka nagsaoy ti may kontra kadakwada, takaasi damit. Masurunak lang amin lakay. Iso anarigat at talaga ti agpalangguan. Ken agsasao iti saan anasayaat. Taditay ammo ti mapasamak iti masungad nga al-al daw. Naganak abalasang ni Insan Jonah. Nimot Auntie Eva agmay saitan ijay balay na. Ngamkit di, kanayon mimot asarungkaran, nang runa dagiti anak ko. Isuda ti mang tultulong kan mang kadkadwaken kuana. Ket tultulungan da kami matlaeng amang papaadal kadagiti anak mi.
Nang runa unay, kadagiti dua nga addan ita iti kolehyo. Nimat Uncle Cesar, kadwa mi ita dito'y daan abalay, kat pasaray ipasyarmat ni Insan Jonah ti anak na dito'y lugar mi. Aging galaangan dito'y Miss F, to'y pagayam mo, June. Ken ka pagayam, June. Pudno unay ngay ti anyaman arigat ken panubok adumteng, dagitin tulat ta agkakabagyan ti agbibinnadang. Isu asakbay nga agisawang tayo iti pakasaktan ti pada tayo a tao, amirisen tayo pay kuma iti maminribo. Ngamin, ditay ammo ti mapasamak iti masungad nga alaldaw. Amangan no dagiti pay tinagtagibasit tayo idi ti makatulong kada tayo. Alakastan pagayam June, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengay. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Di pakasaritaan nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo ang naglinged itinagan aloyda. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naladawak anak asawa. Naimbaglangan taad dapay naisangbot amay sa nga anak mi kanila kay ko. Uray pa nagtalon laeng ti adda a pagbibiyagan mi, makunak ananam ay kamimet gapu iti kinagagat mi nga agasawa. Isu na laeng tano kasano ti kinagagat mi nga agasawa, kabaliktaran met ti ugali ti kakaisuna nga anak mi. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Oh, at ti balon ni tatang mo. Ingka ituludan, tatulungan matlaangin nga agarado. Itikas na malpas adagos. Ay, Na, apay nga agsen na ay ka iti nakaununag. umak nga ro din, nanang. Maumuma ka iti, Iti kasto yung klase ti panagbiyaga. anyat kayat mo asawa na nako. Kasto'y matlakid di akanayonan. Inaldaw kasto'y ti rutin ko. Talon, balay. Balay, talon matlakid ti dayan ko. Diyak pa'y mo't makaliwaksay. Ay kat ano ata saan ka mat anayanak abak nang. Kan may sa, basol mo matlaeng. Ngamin kasadot mo mat agadal. No agad-adal ka kuma, di saan ka ngagtaltalon ita. Anya nga talo ituloy ko man tagadal, nanang. Sigurado ka? Wen, kahit kumanin tagadal. Ang mga mabalin akasarita yun ni tatang. Ta ituloy kumanin tagadal. O sige, kasaritak to di amam. Bareng umanugot a pagtuluyan da ka manin nga agadal, anak ko. O, at titi kapem lakay. Agyaman bakit? Mayat ti templana. Kasto iti kahit ko. Sana nasamig, saan mo't anatamnay. Katamtaman lang. Lakay. Abay, aday bagam. Nagsarita kami iti kalman kini Michael. Kat nakuna na akayat namanen ti agadal. Anya nga tano pagtuluyin tamanen nga agadal di anak ta, lakay. Ay katuna, day talagayam. Or-orayak lang met nga isutag disnudo ang mga ibagay ti dayta. Tano siyak ti mga ibaga,
Amang ano ibaga naman apil pilitik iti banag at tinamot kayat nga ramidan. Mas daawak nga rod, ta isumat amis mo tinang ibaga, akayat naman ng ti agadal. Ay kat naka-ameri siguro na. Iso akayat nan dagtuloy nga gadal, bakit? Bareng ano kas nangagpahiso lakay. Ibagam tungarod kan ko ana. Ta si kaswan na nagitirumbang nga si kaswan na. Iti kasta, maka-enroll mo tan intun umay apa nagsisirag. Kumusta mo nga iti panagadal ni Michael, anak ko? Kasi ti Diyos, nasaya at matnanang. Anya itayan tay alalaan na akurso? Civil engineering, nanang. Aya, agbalin tungarod mo't a kontraktor ti apukok no kasta. Ha? Lukon nyo mati apo ko yun, nanang. Angaw ko laang madadya, anak ko. Sapay la ko mga rod ata saan tumanan asumadot. Itikas na maigradwar na matan ti kurso na. Ay kat palagi panyo akanayon iti kasta igad na ti agadal. Wan nanang, day tamot ti kanayon ko nga ibagakan kwa na. Inton ano ti awid na aya. Jakla ang amo no makaawid inton Sabado, nanang. No agawid, ibagam ta umay nakto sarong karan ije balay tagundawayak tumeten abagbagaan. Sige nanang, ibagak to day ta inton sumangpet jay apo ko yo. Ay, Diyos ko. Agalas 11 mo ito ni Tagsapa. Ay, sus. Awanan. Naladaw ako ng gusto lang. Ay, basta uli abartag ko iti rabi. Diyak pa'y napuutan no kasaluan nakaawid ak dito tagos ko. Ay, nagsakit yung ulo ka. Diyak akong sumrak. Ituloy ko kit di manin ti maturog. Ay. Hala ka insan, manong aldawon adi ka simrak iji pagadalan. Ay, masad-sadutak nga roda na sumrak insan. Anya? Ay sus, di ka kadiag sadot-sadot insan. Gagatam kit di Laglagi pam, dandani tayon aggraduar. May salaangan atawan ti palabsan, aggraduar tayon. Diyak nga roda maanusan insan. Panunutom kumamat ti banbanog daan ti kini angkel insan. Saan anala ka ti agbirok iti kwartaan niya? Masadutak nga roda. No kuna ka masadutak kon period. Anya? Kat anya ay nga ro ti planom ita insan Michael. Agbirwak lang ni tapanggadak dito yung syudad. Iti kasta, sandak man na pagtalunin datatang. Ay, awan manen bakit? Sayang manen ti kwarta. Ay, wan nga rod lakay. Kunak lakid din no makaamirisan dyan akta. Kat igaid na matang dagatal. Gumawan mo't lakta. Malaksid a bulakbol, nakasadsadot pay. Anya nga taaya ti rumbang aramidan talakay. Ay na, kanya pailangan kumangay. Aramidon tamot amin, nakabailan ta. Tapos nung makaturpos laang kumay iti kolehiyo. Ngamti na mo't amo ay kan iti patag dagiti nagbambanugan ta. Iso abay-bay ang talatan. Kanya ti kahit nakaramidan. Nauma akon amang bagbagakin ko na. Lakay. Sinayang na lang ti kwarta. Namukla nga kasi dyan aramidan na. Inggatang kula kuman iti dingwan ti kwarta pinaginroll na. Tapmusan anasayang ti kwarta. Bayam takasaritak tumanan ni Michael lakay. Ito niya palang kumaaga po akasaritam. Baybay amon. Lakay. No siyak la amay isa, awanin. Talaga anadismaya akon kan ko ana. Sinayang na ti kwarta ko nakmanin. Ay no, madanog kong tulangatan di anak ta. Lilian, anya nga tanong agkalaysatan. Ha? Agkalaysata ko na. Total, agpadatamot nga da trabaho na. Umanay mo't siguro ti sweldo ta para itinalda o masapsapol ta. Good, sika No siya, okay lang ang mat nga oray saan pa'y. Nga mabalin mat nga kalaysatan no isuti ko na Michael. Uwan, agkalaysatan. Iti kasta, kita kan maago pa iti sa balikan niya. Sikang mina talaga ti kahit kumasawaan.
Uray siya kumot Michael. Sikat kayat ko apakiasawaan. Ay na, pagyaman ak Lilian. Unaklakit din o di nakayat. May sakang aminan a maestra. Idintutas siya. Undergraduate ak iti kuleyo. Okay lang ang data, Michael. Tinapatag, agin inayat na. Ba nagapagyaman ak unay. Kasano, ibagak nga ro doon kataranang kantatang ko, tatumaron kami. Katuan ibagam lang no kaano tiyo umayo. Tapno isumat ti ibagak kadananang kantatang ko. Itikas na, makasagana damat. Sige, kasaritak nga ro doon dagiti natakkel ko, tatumaron kami, Lilian. Anya, naikat ka iti trabahong ko na, Michael. Huwag nga ro, Kat, anya nga iti planom ita. ipatas ko man na tagsapol iti sa balay panggadak bakit? Sika nga rod. Sapay planok ti mangala ko maiti kadwata dito'y balay. Ha? Ne, anyat kaya't mo asawan. Mangalata ko maiti tangdanan tanga agtagi balay. Tani, jakon maisapar dagiti matrabaho dito'y balay. Makumi-kumak iti trabaho. Amukon bakit? Anya nga tano jay itangdan mo kuma. Kat siya kung tipang tidamta siya kung tiagtagi balay. Anya? Di ka katiagtanag. Tanalaingak nga aglabakin aglinis. Aramidag amin ang matrabaho dito balay. Basta sweldoan na. O sige, basta aramidam mat amin Tapno awanton aramidak inton sumangpueta. Reglado, bakit? Naimbag man ta nakapasyar kayo dito dagos minanang. Wan, nagudungak tamapanak gumatang kadagiti masapsapol mi kinitatang mo. Nalagip ka, iso adim magasa kun Ne, anya ngay day taagas asok di taabay ti TV. Ha? Dayta? Dayta ya kung kunada humidifier nanang. Anya ngay mo ti usar na dayta. Perfume, tapno bumanglo ti unag ti balay nanang. Pang dismular iti angot, kun pangabog mutlaangan ay ti lamok. No kasta. Iso jay maangangot ko anabanglo. Uy, nanang. Mayat nga rod ano kasta anak ko. Ay na, talaga amayat nanang. Basta siya tagtagi balay, nalinis kinabanglo ti balay. Anya ti kunam? Sikat ti agtagtagi balay? Uy, Ne, apay awan trabahom. nabayagan nga wan nanang. Nabayagan anay katak iti trabaho. Ngamuray no kasta. Okay lang. Ngamin, agsusildo akmat nga agtagtagi balay. Iso nga ano sa kun at agbalin house husband. Anya? Ne, saan ka amawatan anak ko? Susildoan nak ti asawa kang agtagtagi balay nanang. Kasano dayta? Mangala ko ma iti katulong may. Ngam ko nakmat, aja itang dan na ko ma. Siya klang ti pangtidan na, ta siya akong tagtagi balay. Anya? Ay nagloko ka nanak ko. Kaya't mo asawan. Ipagpabayad mo iti asawam ti trabahom? Uy, nanang. Ay sus, kasanon numaumaken ka ti asawam, gapo iti kastangar aramidam. Ay na, saan to mapasamak dayta nanang? Saan to mauman ni Lilian kanyak? Dayta tilaglagipan nyo. Amom nga rod. Amok ngamin ay ayatin nakunay ni Lilian. Mapukawanan ang itinatairang asawa no panawan nak nanang. Nagsweldo ka din bakit? One, Ayag mo nga rudan at itangdan ko. adtoy. Ay na, pagyaman nak bakit? O sige, tasumra ka kun iti trabaho. Sige bakit? Akan anad ka. Ayun gayam. Tarimaanam to manjeri daw iti kusina. Matintin nagmatan. Saan samot ngamin anasaya at tipan nakaaramid na. Sige, ngam tandanan nak Anya?
Isumot lang. Ano agayab kay ito may mga tarimaan. Tangdanam tumot lang. Isu nga di itangdan mo ko ma. Siya ko unti pang tidam. Ay, unay kan, Michael. Mabayadan mo't la aminan at trabaho. Ay kat siyempre Nagrigat nga tagibalay. Kan agtarimaan ka dagiti ruangan. Kas kadatawa diti balay bakit? Tipuntok laang mat. Datamot laang tagnanaad dito eh. Saan mat asabali at tao? Uray pa Mabanlugak may. Iso arumbang laang nga rot at ang danan na. Iti kasta. Adamot agas ti bambanog ko ang mga ramid ka dagiti papaaramid mo Rabiin Lilian. Ustumat na aday ta pa nagtrabaho. Maturog tan. Umuna ka na maturog, Michael. Ado pa'y tirumbang na ilapas ko. Aramidam mo tin nga opisina kin iskwilahan to'y balay iti kastangar aramidam. Masapol ko tiyag doble kayod. Tapno adda itangdan ko kan ka. Ha? Kurang ngamin ti sweldo. Iso ang masapol ko ti ag sideline. Tapno adda ipasweldo kan ka. Ang katintun bigat man Apay, di ka mauma ay aday talatan computer mo ti sangsang mo mitagpatpatlag. Katsi ka. Apay, di ka mo't mauma nga inom iti arak, ha? Ay ko, sabali mo ito na saritaan dita Kasano ko maasabali ngay? Siyempre, isumat ti liwliwak. Nangarunan no kasi ang bay may saak dito balay. Iso adi mo ko madildilawan ti kanayo na panaginong ko. At least, dituyak lang balay. Sana ka arumruma. Sana ka mapampan ka lagi ti biraus. Ay na, awan mat lang ang nagdumaan na, Michael. Maung-uma akong iti angot ni arak. Kanayon lakit din nga iso ti maang-angot ko. Idyamon ti panaging inom mo, no di mo kaya't apanawan ka. Apay, may turad nakmot ay apanawan. Hindi nakman butbut ngan. Amok at di mong tumad lang maramid ti mang panaw kanya. Bakit? Di ko naman. Inulbudan nak, Michael. Kunam, naikat ka iti trabaho. Saan mat gayam ta inikat da ka, gapo iti kinasadot mo. Imbes nga trabaho ka, saan taday tamit lang ang gayam mat maturog tar aramidam iti opisina. Sinayang mo tinapintas ko maatrabaho. Ay, sorry, bakit? Nasingpatak, Michael. Amom dayta. Ngam no oras asyak ti mapunwan kan ka. Di mo amo ti kabailak nga aramidan. Hello, Lilian. Ayan mo nga Apay, di ka matlagawi doon, kit ni. Rabiin. Adda, diti balay ti gayam ko, Michael. Dituyak pa'y laang. Tagda na patag nga aramidan mi. Anya nga oras ka nga gawid? Di na kun orayan. Tadituyak kun amaturong. Sige, bye. Mabit lang, Lilian. Hello, Lilian. Inadap na mo tayo. Naglukon na sawak. Tinasayat. Umuwarak man langin. Mapanak iji dagos da parilin doon. Agwan-unwan kami man kiti. Sa dino ti papanang bakit? Nakapalulis ka ba? Mapanak ijay dagos da Michael lakay. Ano ti papan mo ramida ni Jay? Mapan ko man kumustaan di anak ta. Adda ngamin na idanon kanyak, asaan kanumutan nga agaw awid ni Lilian ijay dagos da. Anya? Ne, tabay ka nungay. Nagapat ang ata? Day tangarod tijak amulakay. Iso ang mapanak ijay, tamapan ko punkan nupudno tinaidanon kanyak. Ay, katuan ang arod. Patamagan naktulangan, bakit? Madiday ito Danda ni makaduminggo mat tayo asa na nagaw awit asawa. Sapay jak mat amo no sa dino taen na. Tasurutag ko ma. Ay. Sa bali day ito yan. Tinasayat. Awagak man ni Lilian. Tita, agri-ring. Hello? Hello, bakit? Apay nga adi kamot lagawi din. Sa dino ayang agpaysutayan mo. Di mo namnamaan nga agawid akpay dita, Michael. Anya?
Nalawang tinangag mo. Di na kun urayan, ta saan akon nga agawid di tadagustan. Bakit? Apay mo't ngay. Nauma akon kan ka. Iso nga agsinatan. Anya? Addan sa bali nga ay ayakat. Iso alipatin na kon. Anya? Di ka kumamat mangraba ka kasta, bakit? Saan na ka mang rabrabak, Michael? Naamiris ko asaan kagayam nga ay ayatan. Anya? Uray kukam amin a kinagwapo no sadot kamat. Awan ti maganap ko kan ka. Maudin da ito'y apa nagsarita ta. Di na kun aw-awagan. Agsinatan, Michael. Sige, bye. Ha? Mabit lang, Lilian. Lilian! Ti awanan ba na babae? Saan na mabalinday to'y? Saan? Awanan ba tayo babae? Idarom ko kapuiti pa nang isukat na kanya. Idarom ko na nang. Dayto yun ti bagbagak pay laidikan ka, anak ko. Nanang. Nudimngag ka kumakadagiti pamagbagami kin ni tatang mo. Di saan kumana pasamak ti kastoy. Anya ngay ita, pinanawan na kan ni Lilian. Sana nang. Diyak mamati adi na ko layeta ni Lilian. Patsika na ko laban lang ti panunot na. Amok kaya yatin nakpailag ti asawa. No talaga nga ayatin na ka. Di adda ko maita dito'y. Ngamawan mat. Ngamin, pinanawan na kan. Nauman iti kasta nga ugalim. Nanang. Agasam mat ngamin dayta. Ipabayad mo amin nga aramidam. Ultimo pa naglinis dito'y balayo. Agpatangdan ka. Agasawa kayo, anak ko. Iso arabang na lang ko mga agtinulong kayo itirigat kan namay. Saan kat akasta ngagpatpatangdan kakit din? Asino nga'y mati saan amauma iti kasta nga aramid? Agnakam kamat nga taitan, Michael. Saan agapot ako nam agwapo ka, kat saanin amauma ti asawam kan ka? Gwapo ka ngagpaiso, ngam nakasadsadot kamat. Iso nga awan matla ang serbina. Agbabawi ka man ngam naladawan ti amin. Agbalbaliw ka nga minan, Michael, anak ko. Bakit? Makaisa makidyanak ta. Taapay mat, Eddie. No ide ka dandani di na kaya ti mamalman ni Jatalo. Ita, di namat kayaten ti agawid aging gasan ngagsip nga. Wan nga rod lakay. No idi kat sobra ti kinasadot na. Ita, sobra mo lang nga rod ti kinagagat na. Dahil tagarod kay. Masapsapa mo ito na mapan ni Jatalo. Barang ano adda na itulong ti kanayon apanang bagbagatakan kwa na lakay. Inasarita kiti na minsan. Unan akayat na kano apanagnakan kinililyan. Nga uray kaskasano. At damot pagbaliwan na. Wan ngam oray pa'y agbalbaliw ita. Awanen ata nakiasawa matan iti sabali ni Lilian. Ay, wan nga rod No nagduldog tumot nga may. Anya nga ita. Pinanawan dalang arod. Uray kasanupay ta aramiden na panagbabawi. Awanen Dinan maisublipay, tinapalabas. Nagkampanti ti anak mi asaan apanawan ti asawa na. Ngam oray asinumat nga asawa nukas jay ti ugali ti asawa na, talaga amauma ka, ket mapilitan ka amangisina. Manipod idi nakita mi met ti panagbaliw ti anak mi. Gimagat daytoy, ingaad na ti nagmula-mula, ket nakatsamba iti napintas nga apit, agingga nga ininot a nakagatang iti lugan na. Nakapatakder pay daytoyen iti balay na. Damag mi nga addameten iti balasiw taaw ni Lilian, ket nakiasawan daytoy iti sabali. Agingga laangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Loida. Ken ka pagayam, Loida.
Anya ngay nga agpayso ti serbi ti kinagwapo no agbisin met ti pamilyam. Uray gwapom amin agwapo no di mo matammo ti agtrabaho awana talaga amaumadakin ka. Ngem at least nakaamirisan ti anak mo pagayam Loida. Iso na laeng tapinanawan meten ni Lilian. Ay kat talaga siguro aday tamet tigasat ti anak yo. Ngem kitdi patsek a makasarak tumatlaeng itipudpudno amang ipateg ken kuana. Nang runa ket kasta a nagbaliw meten. Alakastan pagayam Loida ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami itiing kay panagdangag. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita kat manipod iti pagayam, akayat na ti agpaylinged iti nagan a Jaira. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan a Jaira. Tubuak ti probinsya ti Pangasinan. Siyak ti inaudi kada kami atallong agkakabsat. Addan bukod a pamilya dagiti dua a kakabsat ko. Isu adakda kami langan at talo kadananang kantatang ti adda dito'y balay. Uray kasano ti kinarigat ti biyag, nakalpas kami met nga agkakabsat iti kolehiyo. Tinnak istoryan ita kat may papan iti matapobre a katugangak. Rugyak man ti agsalaysay, idi agayan ayat kami pailaeng kani Alvin. Kastoy man dagiti pasama. Kay, kumusta ba't nga iti panangyamam mo ni Alvin kan ka iti pamilya na? Jaira anak ko. Okay lang, matatang. Hindi. Okay lang, mat ko nam. Gamkas lang naliday kamay. Panagriknak namin kat sa anak a welcome iti pamilyada, tatang. Nang runa iti ina ni Alvin. Apay matan ako nam tikas ta anak ko. Nadlaw ko asabali ti ugali na. Agasam man takita anak iti pangato kan pababa. Santo aglibi. Aniya? Day tatipod no tatang. Madlaw adinak kayat para kin ni Alvin. Jaklatan nagtagtagari. Dagiti ngay mat kakapsat ni Alvin. Anya ngay mat ti kunatakan ka. No dagiti kakabsat na, kasla nasisingpet damat tatang. Nasaya at damat ang makisarsarita kanya. Ay kat nasaya at mat nga rod, ano kasta anak ko? Uwan tatang, tila ang inada ti parikot. Di naktupay kinasarsarita. Ti cellphone na latan ti dumdumugan na. Ngam amuklatan a pinalpaliw na. Talaga siguro akasta dagiti ina, anak ko. Ugali dan ti mangpaliw iti nobya ti anak da. Ay, barang no agbaliw tumat lang into nagasawa kayon taon kin ni Alvin.
Apay, di kalakit din makabirok mata ni ti sabali a babae, Alvin? Anya ti kaya ti asawan, mama? Diyak kayat dayjay adjayra para kan ka. Anya? Nakadungdung ret, nagmorsang akitaan. Mama? Alvin, iho, professional ka. Agbirok ka ba't ay ti padam a professional? Jay babae a disente. Saan kat akas kini chayra anadungret? Ha? Iti day jay nga itsura na. Sigurado a kwarta lang ti habol na kan ka. Mama, de adal ni Jaira. Naggraduar iti kurso na a BS HRM. Katagtrab-trabaho ita iti may sa hotel iya Manila. Hotel? Ha? Anya nga iti trabaho na ijay. Aglaba, aglinis, agkoskos iti banyo, kasta ka de. Daytakat ngamin tirigat na kada kayo, mama. No apay mat ngamin adiyo kinasarsarita ni Jaira, idi inyawid ko dito balay. Kinaistoryayo ko mamit Tapno na am-am yung matinobya. Kasano ko ba kasarita? Kat no sumong sungad kayo pay lang, kat jakon magustuhan ti tsuraan. Pasensya kayan, mama. Ngam uray ko nayo adiyo kayat ni Jaira. Nakapangedeng akon. Ha? Ni Jaira ti babae akayat ko nga ikalay sa mama. Sana mabalin, Alvin. Jak kayat day a babae para kan ka. Mama, siyak ti mga asawa. Saan ada kayo? Ha? Uray anya pa'y ti ibagbagayo, mama. Ulitak. Nakapangedeng akon. Ket awanan ti makalapad pa'y kanyak. Jaira, kaya't kung agkalay satan, sakbay nga agsubli akmanan nga agbarko. Kasano ni mamam? Di nagsamot kayat aparakan ka. Bye-bye ang pailaan ni Mama Jaira. Kinapudno na. Nauma ako na makisinsinupyat kan ko na. Alvin, Jakon kaya't ti ado at drama. Basta agkalay satan. Iso na lang, taano sang pailaan ti civil wedding. Adam amo ka, Judge. Isunti kasarita amang kasar ka data. Dayta, ket no okay laan kan ka. awan parikot iti dayta, Alvin. Okay lang kanyak. Tinapatag, agkalay satan. Agyaman ak, Jaira. Sana bali, agkasartan tumatla ang iti simbaan, apaman ang makaurnong ta. Hello, Lakay. Kumusta kan? Kumusta ti trabaho? Okay lang, Bakit? Hindi ito Kalkalpas lang ti trabaho. Sika nga kumusta ka matitan? Okay lang, Alvin. At the good news ko kan ka. Anya na ita bakit? Masikugat. Ha? Ang peso? Wan, talo abulanan. Wow! Sa wakas! At danto na nakta, agbalin ako nga ama iti mabit. Yes! Yahoo! Ay na! Excited ang kiti manin nga agawid bakit? Anya? Kat no kasubsublim laang. Ita, ti panagawid mo manan ti pampanunutam. Kailiw ka nga rutan bakit? Nang runa idi imbagam amasikog kan. Ay sus, igaad mo ket diti agtrabaho tapno makaurnong ta para iti anak ta. Uwan bakit? Talaga nga igad ko tek trabaho. Da kayo ti inspirasyon ko. Oh, aywanam tabagi Mangan ka iti nasusustansya amakmakan. Iti kasta, nasalun at to ti ipasngay mo. Wan, awan ti rumbang apagdanagam lakay. Di ka agdanag, talagang aywanak ti bagik para kada kayo iti anak ta. Agyaman ang pakit. Aywan gayam. Nagsweldo akon. Ipawit ko inton madamdama ti allowance yo. Igiddan ko man ti kwarta ni mama. Si kanton ti makaammo amang tadkan ko ha? Sige lakay. O sige nga rod bakit? Baliwan tan tumanan ti agsarita. Ag-overtime kami ita. Awagan kan tumanan apaman ang makapaw itak. Sige, agan-anad ka di talakay.
Bye! Anya nga iti plano mitatan alpasan ti balayaw nga ipatpatak diriyaw kini Alvin anak ko. Ti ko na ni Alvin, mabalin ko kanun ti umalis ijay. Angam kasla mabutangak matatang. Nang runa kat agmay may saak to ijay no bilang. Ay, kat dito'y kapailaeng balay, anak ko. Nuapay mat nga be na nagpatagdar kayo pailaeng iti balayaw. Kat nalawa mat dito'y balaya pag naidantayaw. Imbagak daytan kini Alvin, tatang. Angam ko na namat ana sa isaya at matlaang kano, no adamat bukod mi abalay. Ay, sa bagay mat kat diya. Isuna lang, tawan-taon kadkadwami kindi nanang iyo. Intun umakar kayo ni Jay. Saan abali at tatang? Asidaglaang mat ti ayan mi dito'y ayan nyo. Manulaang mat abalay tinagbabaitan tayo. Agkakaaruba tayo lahat tatang. Wan mat kat diya. Agam may kawa kaming tulakit diya, anak ko. Bayan nyo, takanayunak tulat tamat ti umay dito'y balay, tatang. Dahito'y lang kaday tintad ni Alvin na kwarta, Jaira. Wan, mama. Day tamat ti imbilin na nga itid ko kada kayo. Apay nga'y aday to'y lang. Kinisayam samot. Ah? Saan, mama? Talaga aday ta agatad ti imbaga na nga itid ko kada kayo. Ha? Jack mamati. Mama. Ha? Talaga sinabido nga mon ti panunot jay anak ko, Jaira. Anya? Manipod dimteng ka itibiyag na. Di masit matan ti kwarta nga ititad na kanyak. Imbes asyak ti ikan na iti balay. Saan? Tasi kamatan. Si kami nun ti agnom-numar iti pagregregatan ti anak ko. Rupat kwarta ka talaga, ha? Mama, saan apod no dayta? Di ka nagkalintagan. Nadnadlaw lang arutan, nga magrason ka pa'y lang. Mama. Ala. Pumanaw kan iti sangwanak. Tamangan nudyak makapagtapan, kat makabil ka pa'y. Panaw! Wala kay, naglukmag nga rod. Kati may sapay apagyamanak, saan unay analampay. Imamangarod ano kasta bakit? Siguro ha? Kay kayat nga rod nga aw-awirin da na ng kantatang, maayayatan da. Nuray-ray awan da ngamin, kasla maawatan namot. Isong agkatawa mo no kwa. Ay na, maragragsa ka na kadagitang ipadpadamag mo kanyak bakit? Nakarkaron ti iliw ko kada kayo. Saan abale, tadandanimot tanti pa nagbakasyon mo? Saan ka di? Wen, kitagsagana ka. Tapa man na makaawit ha. Pabunyagan tan tumatan ti anak ta. Sige Alvin, urayan mi ti pa nagbakasyon mo. Sa dino ti ayan ni Jaira lakay. Rimuarda kin ni Venus bakit? Napanday dyan na kalabalay. Mapanda ka no aglines tagbakasyon ni Alvin. Kasta aya, kaano ngay kano ti panagawid jay manugang ta. Ay, dahi tatidyak na damat bakit? Ay, tamagin tanto into nagsubli ni Jaira dito'y balay. Naimbaglaangan ta nasingpet jay manugang ta. Saan na akanunungan ti madi nga ugali ti inana. Wen nga rod bakit? No anya launay madgamin ti di na pangkayatan iti anak ta. Ket no nakasingsing pag mad ni Jaira. Jakman amo lakay. Talaga siguro nga matapobrilaang ti abalayan ta. Ay, no apay mat ngamin nga dadagiti tatawa kas kini abalayan Conchita. Saan mat nga iso ti baknang? Ngam no agsaw. Kunam lano iso ti kababaknangan. Ay kat feeling bak nang ngarod mat. Bayam ata isumat piman ti pagragsakan na. Ti manguy uyaw kada tayo amarigrigat. Sikan ati ada anak na asiman Ramon.
Ay, makabanog at talaga ti aglinis ng agmalmalam. Uray la ag sakit ti sikat kan bukot ko. Ayun, ama nang. Agina nakapay laeng, ta siya kunti mangituloy amang dalos iti saan tapay analpas. Sana bale, tabasit day tuyan. Walisak laengan, sakto mapanpuuran dagiti basura ijay likod. Ay, agyaman ak Venus. Imbaglaangan tada ka akaduak. Noawan ka lang siguro. Ang mga noawan pa'y pulos na alpas ko. Ha? Katno adun sapay inaramid yung iti siyak manang. Anya? Saan mat Ada yung ad-ado ti inaramid mo, Venus. Ayun gayam. Tulungan naktumatlaang inton bigat ama pa na grocery, Juan. Wen manang. Si kanti pangital ka kadagiti mailuto kan maisagana inton bunyag. Wen manang. Awan parikot iti dayta. Siya kunti makaamo. Kat agyamanak iti panagtalkyo kanyak manang Jaira. Ay, Venus balasan ko. Da kayo matgayam tataramon. Ada ka di masapulyo? Ay, kwa, awan matkit de. Adalaan ko makayat ko adamagan ken kabalasan ko. Anya day tata. Apay nga ya saan nga imay ni Auntie Makunchita iti kalman. Bunyag ti kakaisuna nga po ko na. Ngam di naman lang met dinarayan uray di simbahan lang kumamay. Hay, day tamat nga rut ti jak maawatan tata. Numaminsan, talaga anak pride mat ni Auntie Conchita. Kat no ultimo Facebook, kat di man laang ag-like wenno ag-comment mat kadagiti post ni Manang Jaira maipapan iti anak na. Ay, sabali talaga mati ugali di ikit mo anya. Ay nana ko na yun tata. Bilibak nga rod kini Manang Jaira, tadi na patpatulan ti katugangan na. No siyaklaan siguro, ang mga no sinong basong bata kon. Day tama ti kanayon mi nga ibilin nga agasawa iti anak may balasan ko. Adi narumba nga patulan, wano tutupaan ti katugangan na. Tama nga no nakarkaro asaan da nga kinaawatan. Sa bagay, husto kayo tata. Ipakita latan ani Manang Jaira, asaan apud no ti ibagbaga ni Auntie Conchita, akwartala ang ti habol na kini Manong Alvin. Itay ka pa'y apalpaliiwan Alvin. Nakadadayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Ada ka di parikot. Awan mo't bakit? Banog ko lang siguro dahito eh. Sigurado ka? Wen, di na ka di pa kadanagan. Awan dahito'y kunakman. Alvin, ag-asawa ta. Ibagam ko makanyak na anya dayta. Iti kasta, mapagsaritaan ta. Diyak kaya ti kasta ajar mo. Nagsinungbat kami manan kini mama. Siyak ka di manan tiga po na. Pasensya ka kumakin ni mama, Wen. Diyak mo. No apay nga aging gay tataddan anak ta. Kat di nakapaylaang maawat kas manugang na. Alvin, okay aklaang. Di ka agdanag. Ta iti uray ka anuman. Diyak nagimula iti sakit tinakam ken ni mama. Agyaman ak bakit? Ad-adamanan nga ayatan ka, kapo iti kasta agalad mo. Awan anyaman na lakay. Basta siyak, amok mat iti bagik nga awan ti madingar ramidak. Kang runaan iti amin, saan akwarta ti habol ko ken ka. Jaira. Naragsaka kun iti pamilya abinukal ta. Da kayo iti anak ta ti kapapatgan asagot ti Diyos kanyak. Amumat no kasano ti panagayat ko ken ka. Kitday ta ti kayat ko apanak na kan kin ni mama. Alvin. Alvin. Abay, bakit? Cellphone mo samat nagriring. Ha?
Sino nga tamo tayo ti mauawag iti kasto nga oras. Ay, disturbo iti pan naturog. Alang kita amkit din ti cellphone mo tasong batang. Ang mga no napatag ti ibaga ti umawawag. Wen. Nimot Venus. Kutsong bata mo Hello, Venus. Hello, Manong Alvin! Ni Auntie Conchita! Intaray mi dito yung ospital! Naatake! Anya? Naimbagman. Tay may kadagos dito ospital. Alvin, iho. Mama, Ay, kunak numatay ako. di kay kumagsaw iti kasta. Mamatiak nga ti dugpay ti biyagyo, mama. Agpaimbag kayo kit di, iti kasta. Makaawid kayo matla nga dagos. Uwan, iho. Diyak matlaang kayat agbayag dito ospital. Agmay-may saka ka di nga imbay. Kaduak ti asawak, mama. Isu tinapan gimatang kadagiti in reseta ti doktor nga agasyo. At tuyin lagi ti agas ni Mama Alvin. Agyaman ang bakit. Mama, agtumar kayo ni ti agasyo. Sige, iho. Iyag mo, ta siya akong timang patumarkin ni Mama Alvin. Sige, bakit? At ti agas yung Mama. At ti danom, uminom kayo. Mama, agawid kami paibiit. Ni pailang Venus ni mangbantay kata kayo. Agsubli akto inton matamdama. Imbati milaang nga miniliyam kadananang. Ang mga numariing kat biro kanda kami. Sige, iho. Ala, umaykan bakit? Mapantan. Wala kay. Jaira, Mama, agyaman na. awan anyaman na Mama. Agpaimbag kayo. O sige, panawan da kayo, pay. Venus! Venus! Ada kagaya man, Manang Jaira. Wan, sa dino ti ayam ni Liam. Ay, kwa Manang. Ada kini Auntie Conchita. Ha? Kaya't mo asawan? Adda dito'y balay ti katuganga, Venus. Wan Manang. Kat itay napayla ang aw-awiran ni Liam. Kasta ka di? Wan, nangiyag pa'y nga ron iti prutas kan nateng. Ay na, nagsaya atin ngayon no kasta. O sige, inkaibbagakin ni Mama, tadituyan balay amang rabi eh. Kalpasan na, agsubli kamatla ang adagos, tatulungan na kaagluto, ha? Sige, Manang Jaira. Awan ti rumbang apagdanagam, Alvin. Okay kami laang iti anak na. Nasaya at matngarod no kasta bakit? Aywen, pudno ka titimbaga ni Venus amasansan ti panagpasyar ni Mama dita balay? Wala kay, danda ni inaldaw nga ron nga adda ditoy. Isupay ket din ati makakaadda ang mga awir kin ni Liam. Kasi ka nga kasarsarita nakakadin iti nasayaat? Wano kas itisigot pa ilang titrato na kan ka? Saan kami unay ngagsarsarita? Ang panag ko na, ket okay kaming kin ni Mama Alvin. Nagkitaw ka di pamakawan kan ka? Saan? Ang okay lang. Tinapatag, nasaya atin ti nakilangan na kanyak. Saan akas idi, akos ko silapan nak. Sige. Tawagak tuman ni Mama. Saanin lakay? Bayamon, pagyamanan talatan, gaputa oray kaskasano, umayan dito'y balay, ken aw-awiren na ti anak ta. Saan akas idi, adipay pulos pumansin. Manipod idi masansanan ti umay ti katugangak dito'y balay.
Ison ti makaad-ado ang mga awer iti anak ko. Saan kami unay a close? Awan ti napasamak a panagkid daw iti pasensya wenno sorry. Ngam at least saan kami nga agap-apa. Tunggal adda dito'y balay, agtatal na laeng ti katugangak, saan a matagtagari. Ngam konak iti panunot ko, saanen a masapol a panaknakak a deserve nak ti anak na. Ngamin, pinanaknakanan ti panawan. Daytoy man ti padas ko a Jaktopolos malipatan, to'y pagayam mo, Jaira. Ken ka pagayam, Jaira. Numaminsan saan nga amin nga apa wenno saan a pagkikinnaawatan iti nagbaetan ti asinuman ketrumbang apatulan wenno tutupan. Adda dagiti gundaway a masapol tayo met ti agulimek ken aguray ket baybayan tayo aging ga a makaamiris da ket isudan ton a mismo ti mangted wenno mangipaay iti respeto a para kada tayo. Dayta ket mapasamak iti umno a gundaway ken iti umno a panawan. Alakastan pagayam, Jaira, ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos baray ti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami itiing kay panagdengeg.